نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. بدأنا ولله الحمد بدراسة متن الأصول الثلاثة. نعم. Alhamdulillah, sanglit simabuti pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat iban salam Nabi pilihan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hisiyu in hidayatan sin Allah Ta'ala, wayruun na makalaung kaniya. Iban hisiyu in laung sin Allah Ta'ala, wayruun na makahidayat kaniya. اتفقنا على شروط لحضور الدورة، يعني منها، يعني عدم الحديث بين الآخرين، استعمال الجوال والكاميرا وغيره. نعم. Kapagtagnaan kita, lecture, manga iyan, iban bas kitaniyu nag-isud, in panagnaan pa di' manjari mag-usal cellphone, iban di' manjari magbichara. ذكرنا أمور خمسة قبل دراسة هذا المتن المبارك. من يذكرها لي؟ أو أي أمر منها؟ نعم. Nasabbut taniyu na in panagnaan sin lecture, muhadara, amu in dayn ha manga lima parakala', nasabbut yadtu sin manga katuntun dayn kaniyu. من يعرف؟ من يعرف أمور، أسئلة خمسة أخذناها قبل الدراسة. نعم. الأول. الأول، لماذا ندرس التوحيد؟ لماذا ندرس التوحيد؟ نعم. In panagnaan nakawa' natu', pangasubu mayta' kitaniyu mangadji' sin tawhid. حق الله على العبيد. Ikaisa niya hangkan kitaniyu mangadji' sin tawhid, sabab hak sin Allah Ta'ala katan ipun niya. لا يدخل الجنة إلا موحد. Iban di' makasud pa lawm sin surga' in tau magsisirik. لا يقبل الله سبحانه وتعالى أي عمل إلا بالتوحيد. Di' taymaun sin Allah Ta'ala in ibadat wayruun panawhid. وغير هذا. Iban sin dugaing na nasabbut. لماذا اخترنا دراسة هذا المتن؟ Ini karuwa parakala', mayta' natu' pini' in kitab-kitab yaun. لنصيحة العلماء. Ikaisa niya hangkan natu' pini' sabab wasiyat sin manga kaulamaan. ما هي الأصول الثلاث باختصار؟ Pangasubu unu in usul thalatha ha kaupuan. من يعرف؟ Hisiyu makaingat? الأصول الثلاثة باختصار ما هي؟ ها أخوان، من يعرف؟ نعم. لا، الأصول الثلاثة باختصار ما هي؟ معرفة الله، معرفة النبي، معرفة دين الإسلام، بالاختصار. أصول، أسئلة القبر. In kaupuan sin usul thalatha, amuna in pangasubu ha lawm sin kubul. نعم. السؤال، الثمرة التي نجنيها من دراستنا للأصول الثلاثة، ما هي الثمرة؟ ما الفائدة؟ Nakawa' natu' na, unu in biya' paida atawa prize bang kaw mangadji' sin usul thalatha, unu in hirihil kaymu sin Allah Ta'ala? ما هي الفائدة؟ الإجابة عن أسئلة القبر، فتح الله عليك. نعم. Kajawaban natu' in jawab ha lawm sin kubul bang kitaniyu nangadji' sin usul thalatha. محتوى الأصول الثلاثة على ماذا تحتوي؟ قلنا تحتوي على أمور خمسة، نعم. Duun sin usul thalatha kitab yaun lima parakala'. نعم. المسائل الأربع وهي سورة العصر، علم وعمل ودعوة وصبر. هذا القسم الأول وقد أخذناه لله الحمد. In panagnaan duun sin usul thalatha kitab-kitab yaun amuna in upat hukuman masailul arba', amuna in al-ilm, ilmu', pag-ubus al-amal, mangadji', mag-amal ibadat, anggawta' in ilmu', ini katu ad-da'wah, manawag-tawag pa agama Islam, ini kaupat as-sabr, amu in magsabar ha ilmu', ha hinang iban sin ha tuntut ilmu'. الثاني، المسألة الثالثة، وهو درس الآن إن شاء الله تعالى. نعم. Ini kaduwa duun sin kitab Al-Usul Thalatha, Masailu Thalath, amu in tu hukuman, atawa tu pasualan, atawa tu parakala'. السؤال الثالث. القسم الثالث، لماذا ندرس التوحيد؟ نعم. Ini katu parbahagian, mayta' kitaniyu mangadji' sin tawhid. الرابع، شرح الأصول الثلاثة. Ini kaupat parakala', ha lawm sin kitab, mayta' kita lilayan sin usul thalatha. الخامس، الخاتمة. Ini napusan, ini napusan sin kitab. نعم. إذن عندنا أقسام خمسة ندرسها في هذا المتن المبارك. نعم. Adlaw ini, pangadjiun sin kitaniyu ha lawm sin kitab yaun, lima in bahagian sin kitab. القسم الأول. In panagnaan, nakawa' natu' na yadtu. ما هو؟ ما هو القسم الأول؟ أخذناه في الدرس الماضي. من يعرف؟ القسم الأول الذي أخذناه في الدرس الماضي. In panagnaan pangadji' natu'. Panagnaan. Kaina nasabbut. أوقف. Di. ما يتكلم. من؟ هذا، هذا. هذا. أصبر. أوقف. Di, di, أنت تتكلم، أوقف. Amu in nagbichara. أي نعم. نعم. أنت، أوقف. Di, doktor. Di, doktor, sa' jawab, di, sa' jawab. ولا ما أحد يتكلم. Di' kunu' manjari magbichara. Di' manjari magbichara. ماذا أخذنا في الدرس الماضي؟ Unu in nakawa' ta? حتى لو تأخر، لماذا يتأخر ويتكلم؟ Unu in, late kaw? Oo. هذه آخر مرة. لا تتكلم. Last warning kunu'. نعم. ماذا أخذنا في الدرس الماضي؟ Unu in nakawa' natu' pangadjian kaina nasabbut? نعم. لا. الآن المسائل الأربع ما هي؟ In upat parakala' nasabbut kaina, unu yan? In upat parakala' nasabbut. المسائل الأربع ما هي؟ Unu in upat parakala'? ما هي؟ العلم. Kaisa, al-ilmu. ثم العمل. ثم الدعوة. ثم الصبر. إذا هذه المسائل الأربع تجاهد نفسك بها، تتعلم أولا، ثم تعمل، ثم تدعو، ثم تصبر. نعم. Amu yan in upat parakala', pagngānan jihadun nafs. Muna-muna, al-ilm, mangadji' kaw, pag'ubus al-amal, gawta sin ilmu', pag'ubus magda'wa, magpasampay, pag'ubus as-sabar, amu in magsabar. إذا لابد أولا من العلم قبل العمل. Na dayn ha sabab yan, wajib na mangadji' kitaniyu, ampa kitaniyu mag-amal ibadat. وإذا تعلم وجب عليه أن يعمل. Bang siya nakapangadji' na, in unu-unu na ilmu', tapusun niya, subay niya anggawtaan. وإذا عمل يدعو. Bang siya nag-anggawta na sin ilmu' niya yaun, wajib siya magpasampay. ويصبر. Ubus wajib siya isab magsabar. يصبر على ماذا؟ Unu in biya' manga pagsabaran mu? يصبر على طلب العلم. Kaisa niya magsabar kaw ha pagtuntut ilmu'. ويصبر على العمل. Ini karuwa niya, subay kaw magsabar ha pag-amal sin ilmu'. وعلى الدعوة. Iban magsabar kaw ha pagpasampay sin agama Islam. فإذا صنع هذا في الدنيا أجاب بإذن الله عن أسئلة القبر. Bang sawpama nahinang mu yadtu, nanuntut kaw ilmu', nag-amal, pag-ubus nagda'wa, insya Allah ta'ala makajawab kaw pangasubu ha lawm sin kubul. نعم، ثم نبدأ بإذن الله تعالى الآن القسم الثاني وهو المسائل الثلاث. Ubus, bihaun magtagna' na kitaniyu ha ikaruwa bahagi' sin lawm sin kitab, amuna in masailu thalath, amu in tū parakala' atawa tū hukuman niya. قبل أن نبدأ بالمسائل الثلاثة، نريد أن نعرف التوحيد. Di' pa kitaniyu makapagtagna' ha tū parakala' yadtu, mabaya' natu' lilayun in ginisan sin tawhid. ما هو التوحيد؟ Pangasubu, unu in pagngānan tawhid? لو قال لك كافر، أنت موحد؟ Bang sawpama niya awn kafir nangasubu kaymu, ini kaw yan nagtatawhid? ماذا تقول؟ Unu in kajawab mu kaniya? تقول: نعم، أنا موحد. Marayaw, kajawab mu kaniya, huun, in aku ini nagtatawhid pa Allah Ta'ala. يسألك، يقول: كيف أكون موحد؟ ما هو التوحيد هذا؟ Bang kaw asubuhun, unu in tawhid pagngānan? نعم، بماذا تجيب؟ من يعرف؟ الذي يعرف هو الموحد، والذي لا يعرف لا يمكن يكون موحد أصلا. Na, hisiyu-siyu لا يعرف التوحيد. Na, hisiyu-siyu makaingat, makajawab, bang unu in tawhid, in siya muwahhid, nagtatawhid pa Allah Ta'ala. Na in bukun, di' niya kaingatan, bukun siya nagtatawhid pa Allah Ta'ala. من يعرف التوحيد؟ Hisiyu in makaingat sin tawhid? هذا الموحد يعرف التوحيد، والذي لا يعرف التوحيد هذا ليس موحد. Amu in kaingatan sin tawhid, in siya yan nagtatawhid pa Allah Ta'ala. In di' niya kaingatan in tawhid, in siya nagsisirik pa Tuhan Rabbul Alamin. من يعرف التوحيد؟ والبقية لا يعرفون؟ Hisiyu in makaingat sin tawhid? هذا مشكلة. Problema kunu' bang natu' di' kaingatan itu, abi. التوحيد هو إفراد الله سبحانه وتعالى بما يختص به من الربوبية والألوهية والأسماء والصفات. إفراد الله سبحانه وتعالى بأنواع التوحيد الثلاث، الربوبية والألوهية والأسماء والصفات. نعم. In pagngānan tawhid, amuna in patunggalun mu in Allah Ta'ala, panawhid mu ha tū. Rububiyyah, iban uluhiyyah, iban sin asma' wa sifat. توحيد الربوبية هو إفراد الله سبحانه وتعالى بأفعاله. In pagngānan tawhid ar-rububiyyah, magparachaya kaw sin sabunnal tuud in Allah Ta'ala tunggal siya in nagpapanjari sin sabarang piyapanjari. أو إفراد الله سبحانه وتعالى بالخلق والملك والتدبير. Atawa in lilayan sin tawhid ar-rububiyyah, parachayahun mu sabunnal tuud Allah Ta'ala tunggal siya in tagmilik, in tagpapanjari sin katan alam. أن الله سبحانه وتعالى خلقنا ورزقنا، هو الخالق والرازق والمحيي والمميت والمدبر. نعم، سبحانه وتعالى. Subay mu ingatun, sabunnal tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala siya in nagpapanjari kātu'. Iban siya in tag-atasi kātu'. Siya in magbuhi' iban magpatay kātu'niyu. فإذا قال قائل: هناك من يخلق ويرزق والولي يرزق وينزل المطر، فهذا شرك في توحيد الربوبية. نعم. Bang sawpama niya, awn dayn kātu'niyu mag-iyan, laung niya awn makagaus magpapanjari. Biya' na sin awliya sin Allah Ta'ala. In siya, makagaus siya magbuhi', makagaus siya magpatay, makagaus siya magrijiki. Ini yaun, shirik pa Allah Ta'ala. نعم. الثاني هو توحيد الألوهية أو توحيد العبودية أو توحيد العبادة. Ini karuwa ginisan sin tawhid, amuna in tawhid al-uluhiyyah, atawa tawhid al-ibadah, atawa tawhid al-ubudiyyah. نعم، وهو إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة، لا نعبد إلا الله. In lilayan sin tawhid al-uluhiyyah, amuna in patunggalun natu' in katan pag-amal ibadat natu', tuput tunggal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. إذا لا يمكن أن نصرف شيء من العبادة لغير الله. من صرف شيء من العبادة لغير الله فهو مشرك شرك أكبر كافر. Di' natu' manjari pallingun atawa hibutang in ibadat natu' marugaing dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu-unu na ibadat. Karna' awn sadja hangsulag ibadat, biyutang natu' mawn pa marugaing dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, in hukuman sin tau yadtu kapir, nagshirik dakula'. الثالث توحيد الأسماء والصفات. Ini katu ginisan sin tawhid, amuna in tawhid al-asma' was-sifat. هو إفراد الله سبحانه وتعالى بأسمائه وصفاته. نثبت لله سبحانه وتعالى كل ما أثبت لنفسه، وننفي عن الله سبحانه وتعالى كل ما نفى عن نفسه في الكتاب والسنة. نعم. In hati sin tawhid al-asma' was-sifat, in Allah Ta'ala patunggalun mu siya dayn duun ha katan kangan-nganan niya, piyagngan niya dayn duun ha dat niya, iban patunggalun mu in Allah Ta'ala ha katan sipat, piyagsipat niya dayn duun ha dat niya, unu-unu na ngan iban sipat bayta' niya dayn duun ha kitab, Al-Qur'an Mahamulliya, iban unu-unu na sipat iban ngan bayta' sin Nabi alayhi salatu wassalam, iban pailuhan mu in katan isab sipat wayruun piyagsipat sin Allah Ta'ala, iban batalun mu isab in katan ngan wayruun piyagngan sin Allah Ta'ala dayn duun ha dat niya. مع تنزيه الله سبحانه وتعالى عن مماثلة الخلق. Subay mu di' sabandingun in Allah Ta'ala mawn pa makhluk, pa panjari niya. نعم، هذه أنواع التوحيد الثلاثة، توحيد الربوبية والألوهية والأسماء والصفات. نعم. Amu yan in pagngānan tawhid tu, tawhid al-rububiyyah, tawhid al-uluhiyyah, iban sin tawhid al-asma' was-sifat. نعم. المسائل الثلاثة باختصار. المسألة الأولى أن الله خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا معطلين. هو الخالق والرازق ولم يتركنا هكذا، بل أرسل إلينا رسولا محمد عليه الصلاة والسلام، من أطاعه دخل الجنة، ومن عصاه فقد أبى، ومن أبى نسأل الله السلامة والعافية دخل النار. نعم. In kaupuan sin masailut thalath, in tu parakala' in kaupuan laung hi Shaykh, أن الله خلقنا, in Allah Ta'ala sabunnal tuud siya in nagpapanjari kātu', ورزقنا, iban dihilan kitaniyu rijiki, ولم يتركنا معطلين, wayruun kita piyasaran sin Allah Ta'ala magbuang saraw dayn di ha dunya, maghinang sin kabayaan natu'. Karna' piyarahan niya kitaniyu Rasul, Na in Rasul yaun, bang kitaniyu magtaat kaniya, kasud kitaniyu surga'. Na bang kitaniyu magmaksiyat pa Allah Ta'ala, نسأل الله السلامة والعافية, siksa' in madawhat sin kitaniyu. المسألة الثانية، إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة. Ini karuwa, ha tū parakala' yadtu ifradullah بالعبادة. بالعبادة. Patunggalun natu' in pag-ibadat natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأن الله سبحانه وتعالى لا يرضى أن يشرك معه أحد كائنا من كان، لا نبي أو ولي أو جني أو صالح أو ملك، كائنا من كان، لأن العبادة حق لله لا لغيره سبحانه وتعالى. نعم. Karna' in Allah Ta'ala di' tuud magrida siya sakutuhan mu. Minsan pa in biya' manga hinang mu Tuhan yan piyagsakutuhan nabi atawa malaikat. Di' yadtu kabayaan sin Allah Ta'ala. Karugalan yadtu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. هذه المسألة الثانية. إذا المسألة الأولى فيها إفراد الله سبحانه وتعالى بتوحيد الربوبية والأسماء والصفات. Amu yan in kahukuan sin masailul thalath, amu in tū parakala', in panagnaan, patunggalun in Allah Ta'ala, ha rububiyyah, iban sin asma wa sifat. المسألة الثانية فيها إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة بالألوهية. Ini karuwa parakala', ifrad, patunggalun mu in Allah Ta'ala, iban parachayahun mu siya tuud in biya' manga tunggal, patunggalun mu in katan ibadat mu karna' niya, di' mu sakutuhan. المسألة الثالثة فيها البراءة من الشرك وأهله. Ini katū parakala', amu in masailul thalath, subay mu paawnun, subay mu paawnun ha ginhawa-baran mu in wala iban sin bara. Lasahun iban sin marugal. كيف تكون البراءة من الشرك وأهله؟ Ini ya, laung sin Sheikh, biyadiin in kahantang pagpuas dayn ha manga manusiya' magsisirik, iban dayn ha kakahinang sirik. Biyadiin yan? تكون البراءة من الشرك وأهله بأمور ثلاثة. Dumagbus in paglayu' dayn ha manga manusiya' nagsisirik, iban kakahinang sirik, subay paragbusun sin tū parakala'. بالقلب. Hikaisa niya, subay mu paragbusun sin pangatayan mu. واللسان. Iban hikaruwa niya, subay paragbusun sin dila' mu. والجوارح. Ini katū, subay paragbusun sin anggawta' baran mu. تكون البراءة من الشرك وأهله بالقلب واللسان والجوارح. Amu yadtu. Dumagbus in paglayu' dayn ha kakahinang sirik, iban tau nagsisirik, ha tū parakala' yadtu. Paragbusun sin atay, paragbusun sin dila', iban paragbusun sin anggawta' baran. بالقلب. Paragbusun sin atay. اعتقاد أن كل ما عليه الكفار فهو كفر وشرك أكبر وضلال وباطل. نعم. Paragbusun sin atay mu, subay kaw mamarachaya, iban mag-i'tiqad, in katan kakahinang sin kapir yaun, batal, iban kalaungan. Amu yadtu in biya' manga paragbusun sin atay mu. هذا بالقلب اعتقاد أن كل ما عليه الكفار فهو باطل. Amu yadtu in biya' subay hibutang mu ha lawm sin bigi jantung mu. In katan kakahinang sin kapir yaun, batal. باللسان أن تعلن هذا بلسانك وتقول: إنني براء مما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم. نعم. Ini karuwa subay paragbusun sin dila' mu. Paragbusun mu, hilapal mu pa manga kapir. إنني براء مما تعبدون. In aku, puas iban bukun biya' sin kaniyu. لكم دينكم ولي دين, in agama niyu batal, kamu kapir, hati niya in agama Islam bunnal. Biya' ini pamung mu kanila. نعم، الثالث بالجوارح. Ini katu subay paragbusun sin anggawta' baran. عدم مشاركة الكفار في أعيادهم واحتفالاتهم. Paragbusun sin baran biya' diin. Na subay paragbusun sin anggawta' baran mu, di' kaw lumamud ha unu-unu na pag-imun-imun nila, iban sin pag-celebrate nila. وكذلك براءة من الكفر وأهله بالجوارح تكون مثلا في اللباس. Damikkiyan niya, paragbusun sin anggawta' baran mu, lumayu' kaw dayn ha manga kapir, subay kaw di' makumbang payaw maningud-singud ha pagtamung nila. قصات الشعر الآن. قصات الشعر، القزع وكذا. Biya' na sin paggunting, Biya' sin kamatauran yaun katu', guntingan sadja in yari, in yari, ini, pagtapu' natu' kaza. Di' yadtu manjari hinangun sin Muslim. الإعجاب بهم. Damikkiyan niya, biya' maajaib kaw, mahailan kaw kanila. كما نرى مثلا في، هدانا الله وإياهم بعض الناس، يعني، مشاهدة الكفار والإعجاب بهم مثلا في الأفلام هذه الغربية والمصارعة الحرة وكأس العالم. نعم. Biya' na sin mahailan kaw kumita' kanila yaun, ha film nila, ha manga video nila yaun, iban na sin mahailan kaw ha manga pag-game nila, pagpanayam nila yaun, biya' na sin manga pag-wrestling, iban sin manga pagpanayam nila, mahailan kaw dayn di, ini yadtu di' manjari hinangun sin Muslim. إمام أهل السنة. Imam sin Ahlus Sunnah. من هو؟ Hisiyu in pagngānan imam sin Ahlus Sunnah? الإمام أحمد رحمه الله يقول: إذا رأيت الكافر غمضت عيني مخافة أن أرى عدو الله. يقول: ما أريد أن أرى عدو الله، هذا عدو لله سبحانه وتعالى. كيف يعجب به ويقوم بتشجيعه في الكرة وحتى يكتب، يعني، اسم هذا اللاعب على صدره ولا على كذا، ويعرف، يعني، ترجمة هذا اللاعب. ولو تسأل عن بعض الصحابة أو بعض الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام، والله ما يدري. نعم. Imam sin Ahlus Sunnah wal Jamaah, Ahlus Sunnah, Ahmad ibn Hanbal, laung niya, إذا رأيت الكافر أغمضت عيني مخافة أن أرى عدو الله. Laung hi Ahmad ibn Hanbal, bang aku laung niya makakita' sin kafir, tambulun ku in duwa mata ku, sarta' sabab masukkal iban marugal aku kakitaan in satru' sin Allah Ta'ala. Amu yadtu in bayta' hi Ahmad ibn Hanbal. Tapi in namaray in biya' katu' maajaib. Sambil in kaibanan hibutang in ngān sin kafir manga magpapanayam basketball, iban sin dugaing niya hibutang nila ha daghal nila, atawa iban sin manga ngān sin manga kabayaan nila idulun niya. إذن البراءة من الشرك وأهله تكون بالقلب واللسان والجوارح. Na amu yan in pagparagbus sin kitaniyu Muslim, amu in mamuasi kaw dayn ha manga kafir iban sin kakahinang kasirikan, paragbusun sin dila, paragbusun sin atay, iban paragbusun sin anggawta' baran. قلب، إقرار واعتراف. Paragbusun sin atay, subay mu tuud biya' manga parachaya in Allah Subhanahu wa Ta'ala. أن ما عليه الكفار فهو باطل. Sabunnal tuud biyutangan kita sin Allah Ta'ala sara', sabunnal tuud in katan kakahinang sin manga kafir ha adlaw yan batal, kalaungan. باللسان إنني براء مما تعبدون. Iban subay pamung sin dila mu pa manga kafir, in kakahinang niyu yan batal, in aku malayu', iban di' lumamud ha kakahinang niyu. بالجوارح. Iban subay paragbusun sin anggawta' baran sin kitaniyu manga Muslim. عدم مشاركة الكفار في أعيادهم واحتفالاتهم وطقوسهم. Di' kaw manjari maningud-singud pa tamungun nila. Di' kaw maningud-singud pa umbang payaw iban style nila. Di' kaw manjari lumamud pa manga pag-imun-imun nila, pag-celebrate, pag-Christmas, pag-birthday, pag manga Valentine's, iban sin dugaing niya. Di' yadtu manjari hinangun sin manga Muslim. نعم، وكذلك اللباس. Damikkiyan niya pagtamung. قصة الشعر. Di' manjari, biya' manga magbuhuk kaw, in biya' singuran mu, biya' kafir, biya' na sin manga kamatauran. وعدم النظر إليهم نظرة إعجاب. Di' kaw manjari biya' manga lumiling ha kafir, sarta' in pagliling mu mahailan kaw kanila. الآن أحيانا تجد مثلا رجل مسلم ورجل كافر، ومرأة مسلمة ومرأة كافرة. نعم. Biya' sin upama niya, biya' makakita' kaw usug kafir, iban usug Muslim. Damikkiyan niya makakita' kaw babai Muslima, iban sin kafir Muslima. Iban sin babai kafir. هل تستطيع أن تميز؟ Unu, makapinig mari kaw bang nag-agad in usug kafir iban usug Muslim, nag-agad in babai Muslim iban babai kafir, mapinig mu mari sila? لا تستطيع، في الغالب. Abi, awn in kamatauran kunu' katu', di' mapinig mu bang hisiyu in kafir iban bang hisiyu in Muslim. كان السلف، الصحابة رضوان الله عليهم، يمنعون الكفار من التشبه بالمسلمين حتى لا يختلطوا بهم، حتى لا يختلط المسلم مع الكافر. هذا في زمن السلف الصالح. أما اليوم أصبح، نسأل الله العافية والسلامة، أهل الإسلام يتشبهون بأهل الكفر. نعم. In kaawnan kunu' sin manga sahabat, kiyaridaan sila sin Allahu Ta'ala, iban sin manga salaf, di' nila jarihun in kapir magtamung biya' sin tamung sin Muslim. Di' nila jarihun yadtu. Karna' ha supaya mapinit nila bang hisiyu in Muslim iban sin manga kapir. Adapun ha masa natu' ini bihaun, di' na kunu' masilang ta bang hisiyu in Muslim iban bang hisiyu in kapir. نحن قوم أعزنا الله بالإسلام. Kitaniyu ini manga manusiya', miyahardika sin Allahu Ta'ala iban miyulliya niya sabab sin agama Islam. فمهما ابتغينا العزة بغيره أذلنا الله. Bang kitaniyu magmuhut-muhut pa lumawag, kakahinang marugaing dayn ha kakahinang sin agama Islam, dustaun iban lungguun da kita. فالمسلم In Muslim, يعتز subay siya biya' manga magbansag. بإسلامه. Subay siya ibansag niya sabab in siya Muslim. واقتداء بهدي النبي صلى الله عليه وسلم. Iban wajib niya upihan in kaul pi'il sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. وكذلك المرأة المسلمة. Bihan da isab in babai Muslimah. تعتز بإسلامها. Subay siya biya' manga proud. بحجابها. Proud sin pagturung niya. بالعفة. Iban sin proud sin kamaruhan niya. والحياء. Iban subay wajib kaniya masipu'. وتعلم أن بهذا هو العز. Sabab, subay niya tuud ingatun dayn ha sabab sin paghijab niya. Iban sabab sin kamaruhan niya yaun, insya Allah, madawhat niya in kabansagan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. نعم. إذن هذه المسائل الثلاثة. المسألة الأولى إفراد الله سبحانه وتعالى بالربوبية والأسماء والصفات. Amu yan in pagtawagan, amu in pagngānan, masailus thalath, panagnaan, ifradullah birrububiyyah wal asma' was sifat, patunggalun mu in magparachaya sabunnal tuud in Allah Ta'ala, tunggal siya in tag-atasi sin katan alam, iban tunggal siya, wayruun sali' sabanding ha ngān niya iban sipat niya, iban tawhid al-uluhiyyah, ikaruwa niya, patunggalun mu in Allah Ta'ala katan ibadat mu, in ikatu, al-bara'atu minash shirk wa ahlihi. والبراءة من الشرك وأهله تكون بالقلب واللسان والجوارح. Ini katu, amuna in nasabbut ta al-bara'atu minash shirk wa ahlihi, baraggusun sin tū, anggawta' baran. Tumtumun sin kitaniyu, baraggusun sin atay, baraggusun sin dila', iban baraggusun sin anggawta' baran. ولا بد أن نفرق بين الدعوة إلى الله وموالاة أهل الكفر. Dayn di ini, subay ta isab mapinit in piyagbiddaan amu in manawag-tawag kaw, abi-abihun in manga kapir pa agama Islam, iban sin lasahun sila. لا بد من بغض الكفر وأهله. Na wajib natu' karugalan in tau nagkukupur pa Allah, iban sin tau nagsisirik. ودعوة هؤلاء إلى الدخول في الإسلام. Iban sarta' wajib natu' isab sila da'wahan. التعامل معهم مثلا في التجارة وما إلى ذلك هذا أمر، والبراءة من الشرك وأهله أمر آخر. In magsaum hadja kita kanila magdagang iban sin magbihi' dugaing parakala' isab yadtu. Iban manga biya' lasahun sila isab dugaing parakala'. نعم. بعد هذا ذكر المؤلف رحمه الله تعالى لماذا ندرس التوحيد. نعم. القسم الثالث من أقسام هذا المتن المبارك. نعم. Ini katu parbahagian sin kitab, amuna in mayta' kitaniyu mangadji' sin tawhid. وهو ما أخذناه في أول الدرس، أننا خلقنا حتى نكون موحدين. نعم. Kiyajawaban natu' na ha panagnaan, amu in pangasubu mayta' kitaniyu mangadji' sin tawhid. Na dayn ha manga jawab yadtu, piyapanjari kita sin Allahu Ta'ala supaya magtawhid iban mag-ibadat kaniya. لو أخذ رجل هذا الجهاز وأخذ يحفر به الأرض. نعم. Bang sawpama niya, awn kakitaan Tausug, kimawa' sa cellphone, ampa na piyagkalut sin lupa'. ماذا نقول عنه؟ Unu marayaw hikapamumu kaniya yaun? Cellphone, piyagkalut niya lupa'. مجنون. Marayaw hikapamumu kaniya yaun lupa'. لأنه لا يدري أن هذا الجهاز للاتصال لا لحفر الأرض. Sabab in cellphone, hinang siya supaya hipagtawag, bukun hipagkalut sin lupa'. لو دخل إنسان إلى المسجد Sawpama in manusiya' nakasud pa lawm sin masjid. بلباس الكرة ومعه كرة وصافرة. Pag'ubus in tamungun biya' niya pa masjid, amu in dahun magbasket, tamungun magbasketball, iban sin bola niya. ماذا نقول عنه؟ Unu marayaw hikapamumu ha tau simud pa lawm sin masjid, nagdara sin bola, iban nagtatamung-tamung sin basketball? نقول عنه مجنون. Marayaw hikapamumu kaniya, tau yan narupang na. لأنه لا يدري أن هذا المكان مكان للعبادة والصلاة، لا للعب الكرة. Sabab in masjid piyatindug siya bukun karna' paglamugan, bukun karna' pagbulahan. Sa' piyatindug in masjid karna' pag-ibadatan. إذن أنت الآن خلقت لماذا؟ لتلعب وتأكل وتشرب وتنام؟ Ini kaw bihaun, piyapanjari kaw baha' sin Allah Ta'ala, matug sadja, magkaun sadja, magpanayun sadja? لا. خلقت حتى تعبد الله. Bukun yadtu in biya' maksud. Sagawa' piyapanjari kaw sin Allah Ta'ala supaya ibadat kaniya. فإذا اشتغلت في هذه الدنيا بغير عبادة الله فأنت مجنون. Sawpama ini kaw bihaun, nagpaligap kaw sin baran mu, ha bukun maksud kapapanjari kaymu, na ini kaw yan narupang na. ولذلك وصف الكفار بماذا؟ لأنهم لا يعقلون. نعم. Dayn ha sabab yadtu in manga kapir, sipat sin Allahu Ta'ala in sila wayruun akkal. فالذي يشتغل في هذه الدنيا بغير عبادة الله كالذي يحفر الأرض بهذا الجهاز. Manga manusiya', bihaun ha lawm sin gumi, انتبه، لا تنام. Ay, kaguru matug. نعم. نعم. Biya' laung sin Sheikh natu', in manusiya', buhi' biya' ha dunya, maghinang siya bukun ibadat, di' siya mag-amal ibadat pa Allah Ta'ala, biya' da sin saparati manusiya' kimaun sin cellphone niya, tuwan pa niya pangalut sin lupa'. إذن خلقت حتى تكون عابد في هذه الدنيا. Sabab piyapanjari kaw sin Allah Ta'ala, piyakari niya kaw pa dunya supaya kaw mahinang ipun sin Allah Ta'ala. إذا اشتغلت بعبادة الله في هذه الدنيا ترتاح. Na bang mu yusal in baran mu ha pag-ibadat pa Allah Ta'ala, na madawhat mu in kasannyangan. وتسعد والله. Madawhat mu tuud in paruntungan. وإذا اشتغلت في هذه الدنيا بغير العبادة، ما النتيجة؟ نعم. Bang kaw nagpaligap sin baran mu, wayruun kaw nag-ibadat pa Allah Ta'ala, unu marayaw in kamatunan sin hinang mu yan? النتيجة تكون الحياة حياة ضنكا، وحياة فيها مشقة وتعب. نعم. Na in kamatunan sin manusiya' di' mag-amal ibadat dii ha dunya, in kabuhi' niya dangka, masigpit. Masigpit in pikilan iban sin atay niya, iban kabuhianan niya masigpit. رمضان الآن. أسأل الله سبحانه وتعالى يبلغنا وإياكم رمضان. نعم. Ha Ramadan, insya Allah bang man, laung sin Sheikh, aku, susung Ramadan, bang man kitaniyu paabutun sin Allah Ta'ala, buyuun sin Allah Ta'ala. نعم. النهار صائم. نعم. In adlaw kunu', ha bulan puasa, in kitaniyu puasa. والليل قائم. Ubus ha dum biya' yan magsambahayang. طعام قليل. Ubus in pagkaun natu', tiyu'-tiyu' da. وعمل كثير. In amal ibadat natu' bulan Ramadan, mataud. صيام. Ha adlaw magpuasa. قراءة قرآن. Magbasa Qur'an. تراويح. Ha dum magtarawih. محافظة على الصلوات. Ubus magparihalaun in sambahayang lima waktu. تعمل في رمضان ما لا تعمل في غيره من الأشهر. In amal ibadat mu ha bulan Ramadan, di' mu magpakahinang ha dugaing bulan. وترتاح في رمضان. Sagawa', kabakan mu in kasannyangan ha bulan Ramadan. لماذا؟ Mayta' yadtu? لأنك سخرت البدن فيما خلق له. In jawab yadtu, sabab yusal mu in baran mu ha maksud sin kapapanjari kaniya. وتتمنى لو يكون كل شهر من أشهر العام هو رمضان. Iban nakaangan-angan kaw, bang mayan mahinang na katan in bulan niya bulan Ramadan. نعم. كذلك الآن لا تسمع بفضل الله أن أحد ينتحر في المساجد أو في المسجد الحرام أو في المسجد النبوي. نعم. Alhamdulillah, biya' laung sin Sheikh. Dayn ha kalabihan sin Allah Ta'ala, wayruun kita nakakita' hambuuk manusiya' nagbunu' sin baran niya ha Masjidil Haram, iban nagbunu' sin baran niya dayn duun ha unu-unu na masjid. لكن تسمع ملايين من الناس ينتحروا عند الملاهي والمراقص والشواطئ. نعم. Sagawa', amu in kiyasakupan sin kitaniyu ha masa sin kitaniyu ini, mataud manusiya' nagpakamatay sin baran niya ha lawm sin manga diskuhan, ha higad ha beach, iban sin manga tampat amu in mangi'. لماذا؟ Mayta' yan? لأنهم سخروا البدن في غير ما خلق له. Karna' iyusal niya in baran niya ha bukun maksud kapapanjari kaniya. حتى أن، يعني، بعض الدول أصبح لديها سياحة انتحار. يعني يأتي الناس إلى هذه البلاد من أجل الانتحار، سياحة. نعم. Sambil ha masa sin kitaniyu bihaun awn hula' pagturisan, in hula' yaun pagturisan yaun karna' madtu sadja in tau magpakamatay siya. Hati niya nahinang bihaun awn hula' pagturisan, madtu sadja in tau magpakamatay siya sin baran niya. وأنشأوا نادي للانتحار. Sarta' nagpatindug sila biya' manga gym, in gym yaun maksud pagpakamatay sadja in tau dayn duun. يعني من يريد أن ينتحر يأتي لهذا النادي ويسجل المعلومات ويوقع على انتحاره، ثم بعد هذا يعني يعطى الطريقة والوقت والمكان حتى ينتحر. نعم. Sambil in tampat yaun, gym yaun, bang in manusiya' mabaya' magpakamatay mawn na siya. Isulat na in ngan niya, isulat na in biya' manga information niya, ubus ha supaya matartib kunu' siya patay magpakamatay, unu waktu, unu adlaw. Yan. فجاء رجل مسلم إلى هذا النادي، نادي الانتحار. نعم. Sakali awn Muslim yaun pa tampat amu in gym yaun. فسألوه: هل تريد تنتحر؟ قال: لا، أنا مجنون حتى أنتحر؟ ما ينتحر إلا من ليس له عقل أصلا وليس مؤمن. نعم. Sakali Muslim iyasubu siya. Laung niya, miyari kaw pa gym niya, magpakamatay kaw. Laung sin Muslim, "A'udhu billah. Kalayu' sin Allah Ta'ala. Unu ya kunu' niya dupang? In magpakamatay yan, tau wayruun akkal dupang." أنا أريد أن أي أحد يأتي إلى النادي يريد ينتحر، أدله على الإسلام وأعلمه الإسلام. إن قبل، الحمد لله، وإلا ينتحر. Laung sin Muslim, miyari aku, in katan manusiya' mabaya' magpakamatay mari kapir, hati niya, ipasampay ku kaniya in agama Islam. Bang niya taymaun, alhamdulillah, di' siya magpakamatay. Sa' bang niya di' taymaun, pakamatay na siya. فأصبح كل ما يأتي رجل إلى هذا المسلم ويعرض عليه الإسلام يترك الانتحار. نعم. In katan manusiya' mawn, baytaan sin Muslim yaun, mag-Muslim, di' siya magpakamatay. فقالوا: نريد ننشئ لك نادي نسميه نادي الانتحار. نعم. Laung kaniya sin manga tau yaun, hinangan namu' na kaw gym, sa' in ngan sin gym mu, di' manjari magpakamatay. سئل هرقل، سأل أبو سفيان رضي الله عنه، قال: هل يرتد أحد منهم سخطة لدينه؟ هل أحد من أتباع النبي صلى الله عليه وسلم ممن آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم يرتد؟ قال: لا، ما يرتد أحد، ولله الحمد. قال: وذلك الإيمان إذا خالطت بشاشته القلوب. نعم. Herakl, nakura' sin Rum, iyasubu niya hi Abu Sufyan. Unu in panaiban sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sahabat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, awn manga nagmurtad? In jawab hi Abu Sufyan, wayruun laung niya nagmurtad, misan hambuuk dayn kanila. Na laung hi Herakl, bihayan in pag-iman, bang sumud pa lawm sin jantung sin manusiya'. فتجد يعني الكافر أسهل شيء عليه أن يترك ما يعني عليه من ادعاء النصرانية وكذا. نعم. In sakurang-kurang na in kapir bang mu da'wahan, hati niya, tinggalan niya in unu-unu na manga kakahinang batil, amu in batal, amu in kalaungan niya, bang mu siya patuntungan. وبخاصة إذا طلب منه مثلا 10% أو كذا يدفع في كل عام. نعم. لأن هناك في بعض الدول الآن يأخذ منهم نظير يعني ما يصنع لهم من أماكن وكذا. فيأتي بعضهم ويقول أنه تنازل عن النصرانية، يقول لا، يسجل أنه، نسأل الله السلامة والعافية، ملحد. نعم. لكن أهل الإسلام لا يمكن يأتي أحد ويقول: ترى أترك هذا الدين مهما حصل. نعم. ولله الحمد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبتنا وإياكم. نعم. Laung sin Shaykh, kabakan mu in manga hula' kapir, parahan sila sulat. Ubus in sulat yaun, laung niya, in ikaw yan, hati niya, magkapir atawa. Sambil in kaibanan kunu' hula' sin kapir biya' tu pagparahan. Sambil in kaibanan kanila magbayad na sadja. O, magbayad na sadja supaya siya di' manga kuwanun sin kuwan hula' nila yadtu. Na in katu', alhamdulillah, laung sin Shaykh, way kaw, di' kaw makarungug, amu in nagmurtad atawa para sulat pagmurtad na kaw, ya, dayn ha agama mu. إذا خلقت حتى تكون موحد، لا تعبد إلا الله، ولا تدعو إلا الله، ولا تصلي إلا لله، ولا تصوم إلا لله، ولا تستعين، ولا تستعين، ولا تستغيث إلا بالله. نعم. Piyapanjari kaw sin Allahu Ta'ala, ya kaw manusiya', karna' mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kaw mangayu', tunggal pa Allah. Bang kaw magsambahayang, karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kaw mangayu', iban unu-unu na in dawhatun mu, subay patunggalun mu katan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبتني وإياكم. والله أعلم. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.